Салам алейкум, пацаны, смотрите, я с кем стою. Салам алейкум. О, салам алейкум! Пацаны, Передай да красавцы, по-братски догнали. таджикам, салам алейкум передай. Таджикам салам алейкум. От души, брат. Вы знаете Гусей Гасан? Гусей! Да. Гусей Гасан! دالمو الأحوال أحمد حديث أفيل فوندو أزامن شامبيون دالمو مرسيدس ماشي يولوش دال يا بيرت كمان أحمد حاجي نيق يا إذن يا حبو شبولش دالمو عشان يقدر بيربو شنو هم دائما أي أوش ده كان ساعة يقدر دالمو أحمد سيدا الله أكبر الله أكبر وات أزام مرسيدس Такой бесценный подарок от непередаваемые чувства сейчас, эмоции. Спасибо еще раз. Мальчика,